Nyob zoo cov hluas nkauj, nej hluas nkauj na. Nyob zoo mas, koj mus dab tsi os? Tuaj mus ntsia si seb puas pom zoo nkauj li nej tham ua si tiag. Tus li koj es puas tau xwm txheej? Ub, lawv no hais koj sob. Nws na tuaj tham peb na. Nws zoo li ntawd xwb, tham tau peb mus ntshe. Tau tsis pua. Mej tau cov no kab li kab no na. Tau txij peb ne. Tau txij lam hais txij los. Neb puas tham na lawv? Tus tham mas yom. Ces lawv tham kuv yom. Li ntawd mas koj kuj zoo nkauj thiab ntxim siab thiab, ua kuv tus hlub xwb. Tus nws ua si os nej mam nyob. Mus deb deb mas, peb mus, nyob mus kiag lawm. Muaj tus hlub los nrog mus ua si xwb tau kawg mas. Li mas. Li ntawd los, yog kuv nrog koj mus yom. Mus, zoo nkauj li nej puas tau muaj tus hlub na? Peb es twb tsis zoo nkauj, peb twb tsis muaj tus hlub es. Tsis muaj tus hlub. Yog ces kuj lam hlub peb. Hlub nej los? Tsis tau pob. Cas tsis tau mas? Es nej twb muaj tus hlub lawm ne. Xyov peb tus hlub ntawd puas hlub tiag thiab as. Ces kuj ua siab zoo rau lawv. Tab sis xyov lawv puas hlub tiag thiab. Twb txog los hlub heev. Nrog peb ua phooj ywg na. Li ntawd mas. Ub, ntsej muag ntawd tau tsis pom tuaj nrhiav kuv kiag tuaj tham hluas nkauj ntag sav. Ub, tus ntawd kuv tus phooj ywg Nuj Ias sav, nws tias nws tsis tham tsis tham ces txawm tuaj tham ne, tsis muab ntaus kom iav hlo hlo. Ntsej muag sawv los, tsis pom koj tuaj nrhiav kuv koj tuaj tham niag pog no puas yog? Ntsej muag. Txhob li koj na. Ntsej muag, koj ntsej muag koj yuav pom ib hnub xwb los. Tham Nuj Ias na, tus peb tus yog phooj ywg es dab tsi ntawd na, peb mus ua si tag na, nws tham nws tus hluas ntag na. Nws tus hluas nraug tseem tuaj yos kuv wb mus ua si na. Nws cia li tuaj muab kuv ntaus sab tshaj li kuv tej no tej no doog ntshav tag. Mus na, npoj kev ntxim siab ib vas seb. Mus, npaj kuv taws luaj li no, luaj li yom. Tuaj mus dab tsi na? Tuaj mus ua si os. Neb mus ua si tuaj teb chaws twg na? Puag tod na, puag tom hav tod na. Ntshe neb tuaj mas wb tsuj no no ua. Ntsej muag. Ntsej muag, koj tsis muaj xeem ntaus koj. Kuv sim qhuab qhia koj xwb. Ntsej muag, koj hais ntawd los. Koj puas cas os, sawv los. Ntsej muag.